Ya, a ver, muéstrame el dibujo. Déjame buscarlo. Ya, mientras lo buscan, vamos a lo mismo, vamos apagando los micrófonos, bien, prendiendo sus camaritas. Profesora, Elvis, ¿qué vamos a hacer? vamos a, esperen un momentito, Elvis, y al tiro empiezo a explicar. Bien, Ya. ya. Entonces, Profesora, a ver, Agustín le quiero Rebolledo. mostrar mi dibujo. Ya, muéstralo, levántalo. Rapidito, porque ya estamos en otra clase. Ahí dice esto, Nike. No sé por qué lo escribí, pero bueno. Ya, pero bien, recuerde mandarle fotos a, a la profesora. Solamente ahí no se nota. Ya. A ver, ahora sí se nota. No, no. Sí, sí se alcanza a ver, Agustín. Ahora. Ya, bien. Entonces, ahora ya estamos en la clase de tecnología. Bien. Lo que vamos a hacer a continuación, vamos a recordar un poquitito lo que vieron en la clase anterior con la profesora Yara. ¿Alguno me puede decir, levantando la manito, qué era un objeto tecnológico? A ver, Emilia. Un objeto tecnológico es como un celular, porque los celulares necesitan un chip y eso hace que como que funcione. Igual la tele es un objeto tecnológico, igual el tablet, la computadora, todo lo que Bien, sea tecnológico es tecnológico, porque se usa tecnología. bien, muy bien, Emilia. A ver, vamos sentándonos, vamos poniendo atención. Veo algunos. Felipe, tome asiento. No quiero que estén Profesora, distraídos. Dígame, Amy. ¿la muestro ahora mi dibujo? Ya rapidito, Amy, porque estamos en otra clase. Bien, qué bonito. Muy bien. Ya. ¿Alguien más ¿Me puedo? levantando la manito que se acuerde de que es un objeto tecnológico? A ver, Cristian. Un objeto tecnológico, un objeto tecnológico es como un computador y también un celular y una lámpara. Y también Bien, quería decir, esta es la última clase, también quería decir eso. bien. A ver, Sofía Bustos. Un objeto tecnológico es un teléfono. Bien, sí, un teléfono es un objeto tecnológico. ¿Y alguna se recuerda para qué pueden ser creados estos objetos tecnológicos? A ver, Ashley, ¿Mm? ¿usted sabe para qué fueron creados estos objetos tecnológicos? No. ¿No? A ver, ¿quién puede ayudar a Ashley? A ver, Maite Morales. Lo pueden echar las personas. Las personas no pueden, no. Ya, las personas los pueden hacer. ¿Eso dijo? Uh-huh. Sí, bien. A ver, Elvis. También las personas no pueden jugar y tampoco, ¿cómo se llama? No se puede divertir, todo eso. Ya, bien. Entonces, ahora los vamos a recordar un poquitito. Los objetos tecnológicos son objetos que son creados por el ser humano.
por las personas, ¿ya? Y nacen o son creados con una finalidad. Y esta finalidad es satisfacer alguna necesidad que nosotros podamos tener. Por ejemplo, el automóvil o un avión que surgieron por una necesidad de movilizarse a grandes distancias o de forma más veloz. Bien, entonces, como ya estuvieron trabajando anteriormente, el día de hoy vamos a aplicar nuestro diseño de aviones de papel que ustedes tuvieron que buscar la última clase que tuvieron de tecnología. Bien. ¿Se alcanza a ver la presentación? Sí. Sí, Sí, ya. sí, profesora. Ya, muchas gracias. Entonces, vamos para la actividad del día de hoy. Van a sacar una hojita de blog, una hojita de oficio, papel lustre o cualquier papel que ustedes puedan tener, cualquier hojita, y van a realizar los aviones que ustedes buscaron. Ustedes buscaron 2 diseños de aviones y ahora los van a ejecutar, los van a crear. Sofía, dígame. ¿Los tengo que hacer? Sí, tienen que hacer los aviones ahora. Ya. Entonces, ustedes tienen que seguir los paso a paso de los modelos que ustedes eligieron. Bien, una vez que los tengan terminado, vamos a hacer otra actividad. Por mientras van a trabajar en la creación de los aviones. Pero tenemos 2 o 1. Tienen que hacer los 2. Yeah. Bien. Profesora, pero no se ve. No se ve la presentación. Sí, tampoco se ve negra la pantalla. No se ve nadie, se ve solamente la pantalla negra. Sí, solamente es que quería que vieran solamente esto, pero ustedes tienen sus modelos, ustedes mismos tienen sus modelos, ustedes los buscaron. ¿Alguien está hablando? Robinson, dígame. Hay un micrófono encendido y no alcanzo a escuchar. Ahora sí, dígame. ¿Con cuál papel? ¿Con cuál papel? ¿Con cuál papel? Pueden ocupar hoja de oficio, hoja de blog, una hojita de cuaderno, papel lustre. Bien. Les voy a poner música para que puedan trabajar. Bien. ¿Todos tienen sus modelos de avión? Yo sí. Yes, yo tengo solo 2. Bien, eran 2. ¿Hay alguien, levantando la manito, hay alguien que no ¿Profe? tenga sus modelos de avión? ¿No? Todos los tienen. Ya. Profesora. ¿Profe? A ver, espérame, Agustín. En la clase pasada, en los modelos de avión, tuve. A ver, Cristian, de nuevo. Es que yo no estuve en la clase pasada. ¿No tienen los modelos de avión? En los modelos de avión, pues, en los modelos de avión estaba. Ya, espérenme un momentito. Al tiro le muestro un modelo para que pueda trabajarlo. Ok. Bien. Amy, ¿qué me iba a decir? Profe, terminé, ¿no? Que hay que hacerlo con hoja. Sí, con hoja, con una hoja de oficio, de cuaderno, de papel, o sea, de cualquier tipo de papel que usted tenga. ¿Eso le sirve? Sí. Ya. Además, Profe. yo Espérame, ya Ethan. hice un dibujo. Profe. Bien. Ethan, dígame.
¿Está bien? Profe, Sí, está bien. Agustín, dígame. se necesita papel lustre. Puede ocupar cualquier tipo de papel que usted tenga. Una hoja de oficio, una hoja de blog. Ya, gracias. Ya, gracias. Voy a ponerles música ahora. Dígame, Ashley. No puedo meter el modelo de avión porque no sé dónde dejé el modelo que hice. Sí, lo voy a poner ahora porque Cristian igual tiene que verlo. Ah, ya. ¿Se logra ver? Sí. ¿Sí? Ya. Tienen que fijarse bien aquí en los doblez que hay. ¿Bien? En las partes que tienen que doblar. Si no pueden doblarlo, me avisan y lo hacemos juntos. ¿Bien? Profesora Fabiola, tenemos que hacer un avión, ¿verdad? ¿Cómo? ¿De qué porte? ¿De qué parte? Profe, ya terminé. Del porte de la hoja que usted tenga. Si tiene una hoja de oficio, lo puede hacer grande. Si tiene una hoja más pequeña, lo puede hacer más pequeño. ¿De dónde se pegan algo? ¿De dónde se pega? No hay que pegarlo. Cuando lo tengan listo, solo déjelo a un lado y me esperan a que terminen los demás compañeros. ¿Ya? Profesora. Dígame. No puedo doblarlo. Profe, ¿Les cuesta doblarlo? Recuerden que la hoja, cuando le hagan el primer doblez, deben pasarle los deditos o las uñitas por el borde para que este quede bien marcado. Maite, dígame. ¿Así está bien? Sí, si así era su modelo de avión, está bien. Recuerden que tienen que hacer los dos aviones. profe, tenemos que hacer 2 aviones. Sí, porque la clase pasada tuvieron que buscar 2 modelos de aviones. Profe, mire. Así, profesora Fabiola. Ok. Profesora Fabiola. A ver. Muéstraselo bien. Te quedó como un yate. Bien, pero está bien. Sí, no hay problema. ¿Está bien? Ah, ya. Bien. Los que van terminando, los que ya van terminando sus aviones, van a poner atención. Profe, mire. Bien. Un momento. A ver, ¿quién me está mostrando? Ay. Yo. A ver, Michael, acérquelo un poquito más a la cámara. No tanto. El Ahí. avión. Bien. Bien el avión. Ya, entonces, lo que estaba diciendo, los que ya han terminado sus 2 modelos de aviones van a poner atención. ¿Ya? Van a hacer lo siguiente. Van a tomar su avioncito. Mírenme acá. Van a tomar uno de sus aviones y lo van a marcar en algún lugar donde ustedes lo puedan ver fácilmente y le van a poner el número 1. Ese va a ser su avión número 1. Bien, lo vamos a marcar. Bien, le vamos a poner el número 1. No sé si se alcanza a notar, pero yo ahí lo escribí.
Bien, Ya la tengo. ya, perfecto. Profe Fabiola, ya terminé mi avión. Bien, escucha las siguientes indicaciones. ¿Podemos mejorar? Todavía no, Yair, espérese un momento. Entonces, cuando teníamos nuestro primer avión terminado, le vamos a marcar con el número 1. Bien. Y si ya terminamos nuestro segundo avioncito, lo vamos a marcar con el número 2. Espere un momentito, a tiro lo veo, estoy dando las instrucciones. Bien. Nuestro segundo avión lo vamos a marcar con el número 2. Se lo vamos a dibujar en algún lugar donde ustedes lo puedan ver bien. Bien, yo marqué el mío acá. Bien. Ahora sí, dígame. Ahí están, dígame. ¿Está bien así? ¿Sí? ¿Está bien? Si su modelo es así, está muy bien. Ok. ¿Qué pasó? ¿Qué está la pantalla en negro? ¿Ahí sí? Profesora Yani, o sea, profesora Fabiola, Dígame. ¿qué todavía tenemos que hacer? Tienen que hacer 2 aviones. 2 aviones distintos. Bien. Profesora, Dígame. ya terminé mi avión. ¿Ya tienes una modelo para hacer otro avión? ¿Otro modelo? Profe, A ver, esperen un momento. Levanten la mano para hablar, no los estoy escuchando. A ver, otro diseño para hacer otro avión de papel que se parezca un poco real a lo de verdad. a los de verdad. Pero cada diseño es distinto, Brenda. Ninguno se va a parecer tanto a uno real. A ver, espera un momentito. Ashley, ¿pudo hacer el avión que le estoy mostrando? ¿El modelo? ¿Sí? Bien. Cristian, Sí, profesora. ¿usted pudo hacer el avión del modelo que le estoy mostrando? Sí, pero no hice de diferentes. No me mostró el otro modelo. Pero sí puedo hacer eso. Bien, no hay problema. Porque acá tengo otro modelo que también pueden ver. Brenda, aquí hay otro modelo por si acaso. Si necesitan otro. Pero un poco. No, es fácil. Ah, sí, Bien. fácil. Pero con mi modelo ahora sí. Bien. Entonces, repito, los que ya vayan a ver, cuidado con el micrófono. Los que ya hayan terminado sus aviones le van a poner el número. Van a tomar su primer avión y le van a marcar con un 1. Bien. Sí, eso lo hice. Profesora, Dígame. ya terminé los 2. Ya, ¿les puso el número? Sí, el número Bien. 2 y el número 1. Profe, Dígame, Agustín. hay que pegarlo o qué. Que No. sabe. ¿No? Solamente manténgalo ahí. Profe, Vayan ya apagando terminé los mi avión. micrófonos. Si ¿Te lo quieren hacer muestro? alguna pregunta, levanten la manito. Profe, ¿quiere ver mi avioncito? Sofía, a ver. Así que voy a hacer uno amarillo. Bien, muy bien. Muy bien, Sofía. Entonces, si ya tenemos nuestros 2 aviones marcados con sus números correspondientes, el avión 1 y el avión 2, ahora lo que van a hacer Profesora, tenía el micrófono apagado. Dígame. Dígame, Julieta. Puede ser. la anterior página. Toca la anterior página.
¿Cómo, Julieta? ¿Puedes colocar la anterior, la anterior modelo de avión? Ya, Ya es que yo lo estoy haciendo. Pero este modelo necesita. Sí, porque yo lo tengo aquí en mi ajo. Ya. Yo Bien, hice voy a dejar ahí un como momentito. yo hice como un tipo de modelo de nave. Bien, Elvi. Profe, Ya. Van a poner atención levantando la manito, micrófonos apagados. No los estoy escuchando si hablan todos juntos. Maite, dígame. ya terminó los dos aviones. ¿El otro que ponen el número 1 o el 2? A un avión tiene que ponerle el número 1 y al otro el número 2. Bien. Ahora quiero que pongan atención aquí los que ya terminaron sus 2 aviones. Sus 2 aviones. Van a hacer el siguiente ejercicio. Van a tomar un avión y se van a mover a algún lugar de su casa, puede ser en su pieza o en algún lugar, en la cocina, en el comedor, y van a lanzar su avión. Pero aún no vayan. Esperen un momento. Hay mucha bulla y se están moviendo y todavía no les indico que se vayan a hacer el ejercicio. Un momento. Ya. Entonces, vamos a tomar un avión, lo vamos a lanzar. ¿Pero qué vamos a hacer? Nos vamos a parar firmemente en un lugar, lo vamos a lanzar y luego, cuando el avión caiga, lo que nosotros vamos a hacer es caminar o saltar y vamos a contar los pasos que hay. Bien, entre donde estamos parados hasta donde cayó el avión. Muy bien. Y eso lo vamos a registrar, que ahora pueden sacar su cuaderno. Bien, esto lo vamos a registrar. ¿Cómo lo vamos a registrar? Estos pasos. Voy a mover el modelo de avión. Ustedes en su cuaderno van a realizar este cuadrito. Bien, entonces aquí van a poner, está su avión 1. ¿Qué cuaderno hay que sacar? En el cuaderno de tecnología. Bien, vayan a buscar eso por mientras, porque los veo que se están moviendo mucho. Elvis, vaya a buscar su cuaderno. Profesora, Ashley, dígame. ¿puede colocar la página anterior? La segunda. Es que quiero verla y le saco una foto. ¿Esta? La otra. Profe. Ya Un le voy momento. a sacar una foto. Ya. Ya. Y ahora sí, ¿quién me estaba hablando? Yo, que no entiendo. Ya, Maite, ¿quién no entendió? Nada. Nada, ya, voy a repetir de nuevo, pero quiero que pongan atención o al menos que dejen escuchar, porque algunos están jugando con el avión. Y yo no sé si están registrando o están contando los pasos que lo que están haciendo. ¿Bien? Ahora estoy contando los pasos. Ya, recuerden que tienen que registrarlo, tienen que dibujar este cuadrito en su cuaderno y registrarlo. Registrar el número de pasos. Tienen que escribirlo aquí, en este sector, del avión 1 y del avión 2. Bien, Maite, le explico. Y para todos los que no entendieron y los que no escucharon, usted va a tomar un avión, puede ser su avión número 1, bien, se va a mover a un lugar donde tenga espacio para poder lanzarlo.
¿ya? Pero usted antes de lanzarlo se va a parar derechita, va a poner los dos pies juntos, lo va a lanzar. Y cuando el avión caiga, desde donde usted está parada, va a contar los pasos que hay hasta llegar al avión. Puede dar pasitos o puede saltar. Bien, para que le quede más claro, aquí hay un ejemplo de cómo es la medición de los pasos. ¿Ya? Nosotros estamos parados aquí, lanzamos nuestro avión, sigue su recorrido, vuela, cae. Y desde donde estamos hay un paso, 2 pasos, 3 pasos, 4 pasos, 5 pasos, 6 pasos. ¿Bien? Algo así es lo que tienen que registrar. ¿Bien? ¿Me entendió, Maite? Sí, entendí bien. Muchas gracias. Ya, muy bien. Entonces ahora van a hacer el ejercicio con el avión número 1 y luego van a hacerlo con el avión número 2. Profesora, Dígame, Jorge. de que un avión dio 2 pasos y uno dio 1. Y uno dio 1. ¿Ya? Sí, lo que tenemos que... Está bien, lo que tenemos que ver es cuál de los dos aviones nos funcionó un poco mejor. Puede que alguno haya dado un paso, o puede que el otro haya dado 3 pasos, o puede que los dos hayan dado un paso. Uno dio 2 pasos. Uno dio 2 pasos. Bien. Profe, yo di 17. ¿17 pasos? Profe, Hartos. Eitan, dígame. profe. El Eitan. segundo, el mío dio 3 pasos. 3 El pasos. segundo hizo 3 pasos, sí. Bien. Recuerden que tienen que dibujar este cuadrito en su cuaderno, tienen que registrar los datos. ¿Ya? Tienen que registrar cuántos pasos fue cada uno de los aviones. Bien. Profesora, Dígame, Elvis. a mí me dio el primero 10 al pasillo y el segundo 7. Y el segundo 7. Bien, o sea que el primero voló más, funcionó mejor. Muy bien. Agustín Rebolledo, ¿cómo le fue con sus aviones? Bien, aquí estamos haciendo otro. Porque me gusta hacer. Está haciendo otro, bien. Muy bien. Profesora, Dígame. el número 1 voló más que el número 1 voló 9 pasitos. Voló 9 pasitos. ¿Sí? Profe, ahora Bien. voy a probar Aquí con el otro. están los 2 aviones que ya hice. Profe. Profesora. Bien. A ver, un momento. No sé quién me está hablando, si Agustín o Jorge. Están los dos hablando encima del otro. No, Agustín, que hable, dígame. porque no le doy la oportunidad. Ya. Ya, Profesora, Jorge, dígame. De que volví a hacerlo y uno dio 6 y otro dio 8. Bien. Recuerden registrar los datos. Bien. Acá Bien, los pongo. Jorge. Acá. Al ladito. Profe, ¿cómo Mira la se imagen. registran los datos? Acá se ponen los numeritos. Aquí está su avión número 1 y usted rellena aquí con la cantidad de pasos que le dio. Bien, acá está el avión 2 y aquí usted rellena con los pasos que dio. Con los pasos que contó. mire, A ver, Elvis. el número 1, Bien. el número 7 y número 10. Dije el número 1, 7. Profe.
Sí, bien. Mira, Levantando la manito. Cristian, dígame. mi primer avión llegó a 7 y mi segundo llegó a 12. Bien. Bien, voló harto el segundo. Maite, dígame. Escribí 17 pasos el 1 y el otro Ya por 10 años. 2, 25. Oye, 25. Sí, lo volé muy alto. Bastante alto, muy bien. Muchas gracias. Ya, ahora quiero que vayan completando su cuadrito y cuando los tengan los dos aviones listos, un momento, cuando tengan los dos aviones listos y terminados y sus cuadritos ya estén completos, van a elegir el avión que más les gustó o el que mejor voló y lo van a pintar o lo van a decorar. ¿Bien? Profesora, tenemos que, el que más nos gustó, tenemos que decorarlo. Sí, pueden pintarlo, hacerle puntitos, alguna cosa para identificarlo de que ese fue el que mejor voló o el que más les gustó. Yeah. A mí me gustó los dos. Puede pintar los dos, pero que no sean de la misma forma. Bien. Profesora, Dígame, Sofía. ya hice los pasos con los aviones y me dieron los 12. Los dos 6. Recuerda hacer su cuadrito en su cuaderno y rellenarlo. Y aquí escribir los datos, los pasos que le dio cada avión. Bueno. Bien. Profe, Dígame. el número 2, 20 pasos. Tantos pasos. Muy bien. Una vez que tengan terminado su cuadro con los datos de sus aviones, le van a tomar una foto, porque fue la actividad, fue una tarea, y eso va a la profesora Yara. Bien, la foto de sus modelos de aviones y el cuadro. Muy bien, ella los va a revisar. Profe, Dígame. perdón que la moleste, pero en este cuadrado, ¿qué se le hace? Nada, porque ese cuadro nos está indicando lo que nosotros queríamos obtener. En este caso, nosotros queríamos obtener el número de pasos. ¿Bien? Ah, ya. Muchas gracias. De nada. Esto ya no es prohibición. Estos son mis colores de liberación. Fuera rango de control es mi decisión. ¿Alguien está hablando? Dígame. Yo ya terminé con los pasos. ¿Ya terminó de hacer los pasos? Bien. Sofía Bustos, no juegue con eso. No estamos en clase de ciencias naturales. ¿Ya? La canción que puso me gusta. Sí, me di cuenta que le gusta porque estaba bailando. Recuerden decorar el avión que más les gustó o el avión que mejor voló. Bien, si fue nuestro avioncito número 1 o fue nuestro avioncito número 2. También deben enviarle la foto de su trabajo a la profesora Yara. Bien, de sus aviones y de su tarea, de su cuadrito completo con los datos. Michael, ¿usted ya terminó de rellenar su cuadrito? Sí. ¿Sí? ¿Y decoró su avión? Todavía no. Ya, eso le estaría faltando entonces, antes de enviar la tarea.
¿Sí? Bien. Los que no alcanzaron a terminar pueden terminarlo luego en otra clase. Muy bien, Robinson. Muy bien. Pueden terminar los aviones después de clase y también deben enviar la foto y deben completar su cuadrito. Si alguien no lo ha terminado, avíseme para volver a mostrarles el cuadro. el cuadro, por favor. Ya, seguida. Maite, dígame. Escribí que era todas mis pirofes en el avión. ¿Cómo? Escribí que era todas mis pirofes en el avión. Ah, bien. Sí, usted lo puede decorar con lo que usted quiera. Profesora. Brenda, ¿se puede ver el cuadrito? Profesora. Mira, Dígame. profe, estoy decorando mi avión. Bien. Profesora. Dígame, Amy. Yo hice un avión 3, pero en que me salió mal, pero me funcionó, voló. Primero voló 5 y después 4. Bien, no hay problema. Si algún avión no le funcionó, podría hacer otro modelo. Incluso pueden variar un poco el que ya tienen hecho. Lo pueden modificar. Profesora, terminé el cuadro, ahora qué hay que hacer. Bien, tiene terminado el cuadro. Va a elegir alguno de sus aviones, el que más le gustó o el que mejor voló y lo va a decorar. Ah, ya. Lo va a pintar, le va a hacer dibujitos, alguna cosa. Y eso se lo va a enviar una foto a la profesora. ¿Ya está pintado? Bien. Está pintado porque lo hice con papel lustre. Ya, no hay problema, pero puede hacerle alguna distinción con el otro para que no sean iguales. Elijo este porque yo su paso. Bien. Quiero que me digan los que ya hayan terminado sus aviones. Quiero que me los muestren. Quiero que los muestren a la cámara. Los que ya tengan sus 2 avioncitos terminados. Ay, se me cayó. Quiero que los muestren a la cámara. A ver. Bien, todos tienen aviones, que algunos son muy distintos. Muy bien. Entonces, ¿qué es lo que hicimos hoy día con estos avioncitos? ¿Qué representan estos avioncitos? Levantando la mano. ¿Qué son estos aviones? ¿Qué representan de lo que hablamos al principio de la clase? A ver, Felipe. Tecnología. Tecnología, ¿cierto? Sí, estos son objetos tecnológicos. Estos son modelos de objetos tecnológicos. Bien, quiero que vayan terminando sus trabajos, van guardando sus materiales. Bien, los que no han terminado pueden terminar después de clase y enviar la foto a la profesora Yara. Bien, los que ya terminaron y ya enviaron la foto, muy bien. Todo muy bien. ¿Ya? Quiero que vayan guardando sus materiales, sus trabajos, porque la profesora Yara les va a decir algo. ¿Ya? Ella va a hablar con ustedes un momento, así que quiero que vayan guardando sus materiales y pongan atención. ¿Bien? Profesora, Dígame, Robinson. ¿puedo jugar con los aviones?
Cuando terminemos la clase puede jugar con los aviones. ¿Ya? Como les decía recién, vamos a esperar un momentito tranquilos, guardando los materiales, porque la profesora Yara nos va a decir algo. Va a hablar con nosotros o con ustedes. Bien, así que quiero que guarden sus materiales y se queden muy tranquilos. Y pongan atención. ¿Bien? Muy bien, en la clase del día de hoy trabajaron muy bien y logramos nuestro objetivo, que era construir nuestros modelos de aviones. Así que muy bien, y ahora los dejo con la profesora Yara, que ella va a hablar con ustedes. ¿Bien? Profesora. Bien, escúchenme por favor, todo el mundo tome asiento, deje de hacer lo que esté haciendo, deje de jugar con los aviones, que veo a varios jugar con los aviones. Escúchenme por favor para que nos podamos retirar. Ya, tome asiento y escuche atentamente. Bien, la próxima semana, ya, la profesora Fabiola va a comenzar a hacer más clases, ¿ya? Cuando a ella le toque tempranito, nos vamos a pasar la asistencia, ¿ya? Para que ella alcance a hacer todas sus actividades bien. Luego, cuando ya le toque conmigo nuevamente, yo les voy a pasar la asistencia normal, ¿ya? Así que para que usted no se asuste con la asistencia, yo igual voy a estar atento, ¿bien? Puede que usted vea a otra profesora igual en la llamada, ¿ya? Que venga a ver cómo están trabajando ustedes, ¿ya? Y venga a ver cómo está la profesora Fabiola enseñándoles a ustedes, ¿ya? Así que para que no se asusten que alguien extraño entra, es solamente que viene a supervisar cómo trabaja el segundo A, ¿ya? Y cómo enseña la profesora Fabiola, para que no se asuste que es alguien que yo conozco, ¿ya? Para que no piense que es alguien extraño ni nos quiera hacer algo malo, ¿ya? Así que no se asusten. Lo otro, mis niños preciosos, les tengo una tarea, por favor, ¿ya? Es un recordatorio para que le hagan a sus papás, a ambos papás, a su familia, de que el día miércoles tienen reunión de apoderados, ¿ya? Y les van a entregar sus notas para ver cómo les ha ido, ¿ya? Así que ahí para que le recuerden a la mamita, al papá, a la abuelita, que tiene que venir a la reunión, ¿ya? Para que puedan ver sus notas y ustedes sepan cómo les ha ido, ¿ya? Ahora espero que disfruten mucho su fin de semana, descansen harto, jueguen harto y nos vemos el día lunes. Les quiero mucho, un abrazo para todos. Sí, profe.